more will be given. Ankor, petet mo koumans par la, me mo retourn ladan toutaler. Dan Lik, le sapit 19, mo koumans par dernie verse. Lik 19, 22 à 25, il lui dit : « Je te juge sur tes paroles, méchant serviteur. Tu savais que je suis un homme sévère, prenant ce que je n'ai pas déposé et moissonnant ce que je n'ai pas semé. » Verset 23. « Pourquoi donc n'as-tu pas mis mon argent dans une banque, afin qu'à mon retour je le retirasse avec un intérêt ? Puis il dit à ceux qui étaient là : Ôtez-lui la mine, donnez-la à celui qui a les 10 mines. Ils lui dirent : Seigneur, il a 10 mines. » Ok. Très bien. Alors, et c'est une parabole qui est extraordinaire. Nou kontigne, verset 26. Ok. « Je vous le dis, on donnera », regard sa bien, sa parol la, mo retourn ladan toutaler, « on donnera à celui qui a. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. » Si nou get sa parol la lor sirfas, li kapav paret, dapre nou panse, li paret inzis. Comment se fait-il ? Sa enn dimoun ki ena, ou donn ankor, dimoun ki pena, ou pran seki ena la osi. Me nou atann enn ti moman, kan nou retourn ladan, nou pou vreman reget sa verse la. Alor, se matin, nou pe koz lor more will be given. Lesegner limem inn dir sa, plis nou pou gagne. Pou donn ou plis seki ena, ou pou gagn ankor plis. Dan Lik, le sapit 19, le verse 10, e enn bonzour osi a tou bann frer, ser ki regard nou lor internet. Lesegner li beni zot e zot fami. Nou priye o non de Zezi Kris ki laglwar, lonksion de Die li manifeste dan zot lavi. Amen. Lik, le sapit 19, verse 10, dir : « Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. » Amen. Alor, si nou get enn ti kout la, lavizion de Kris, tann sa bien. So vizion, sete, mo get enn ti kout lavizion, lamision, so legacy, ki trwa mo tre inportan dan tou lezorganizasion. Ki zordi zour ena dimoun swiv enn legliz, ou mem pa kone kot pe ale, ki pe fer, pa kone. Ou bizin kone kot ou pe ale. Right? Enn legliz, ou koumadir dan enn bis, ou koumadir dan enn avion. Ou bizin kone kot ou pe ale, kot pe amenn ou. Amen. Dan enn destinasion. Alor samem, enn vizion, enn mision de ninport ki organizasion, e enn legacy osi, tre inportan, apre nou kwa. Zot sezi mwa? E Lesegner Zezi Kris, li ti ena tou le trwa, li donn nou lexanp. Sa, sete so vizion, li dir, le Fils de l'homme, get bien le Fils de l'homme ki vinn fer la. Li vini pou rod e sov seki finn perdi. Touzour o debi, mo finn dir sa, zame li vinn lor later ki li kapav gagne. Li vini ki li kapav done, ki li kapav fer. E akoz li vini avek sa mantalite ki mo kapav fer, ki mo kapav done la, biensir, li vinn le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, li vinn le Seigneur du monde. E zot trouv sa la. Parfwa nou, nou mal, kouma nou dir, nou ena enn problem, parfwa nou met saret divan bef. Nou pa konn priorite. Parfwa nou met soulie, lerla nou met soset. Ed mwa la se matin. Nou met kostim, lerla nou al begne. Vre pa vre? Sa zafer la tre, tre inportan sa. E sa se bann lakle ki pou deklans kiksoz dan nou lavi. Kan nou fer seki bizin fer, parski enn lalwa otomatik, zedi, nou ti dan enn konferans de Dokter Paul Tila, ti extraordiner, zoli mesaz. Li pe koz, ou lemond, ou pa lemond, ou kretien, ou pa kretien, Bondie finn etablir bann lalwa, ninport kisannla pou aplik. Enn exanp, ou pran enn semans, si mo pran enn semans, enn lagrenn semans, ou pran li, ou met li lor sa moket la, ki pou arive? Li pou pouse, li pa pou pouse? Li pa pou pouse. Parski li pena le kondision rekiz pou li kapav pouse, nespa? Mem semans, me ninport kisannla la. Li pran li, li met li dan later, li aroz li, li gagn soley, zot lamem la, ki arive, li pou pouse, li pou zerme. Akoz sa, se tre inportan, nou bizin fer seki bizin fer, rezilta la, li pou swiv. Parfwa nou pe pran semans, nou pe met lor moket, ouswa met lor enn, kwa, enn floor, beton, nou pe atann enn rekolt, li pa pou marse. Right? Nou bizin met li dan plas ki bizin e fer seki bizin fer. E parey koumsa dan lavi, li inportan nou konpran kifer Bondie finn sov nou. E larevelasion, mo le redonn zot revelasion la, mo le ed zot pou nou kapav al delavan, pran tou seki Die dir nou pou fer. Se pa selman et dan legliz dimans matin, sant "Jesus be the center". Vre pa vre? Apre, non, apre landime, non, not the center, the back of my heart. Non, se pa sa. Amen. Nou bizin konpran ki Bondie atann de nou. Ki li dir nou fer. Ki li demann. Mars ladan. Enn kretien, nou pa sipoze, zedi mo dir a Morel, nou pa sipoze mandie Bondie pou benediksion. Nou pa sipoze sipliy li. Nou pa bizin, parski li sipoze et enn zafer otomatik sa. Nou pa bizin galoup deryer benediksion. Benediksion bizin rod nou pou beni nou. Me nou bizin fer seki nou bizin fer. Kikenn dir amen? Alor nou trouv ankor enn fwa lamision de Zezi. So vizion, pardon, se inn vini pou sers e sov seki inn perdi. Si Zezi so vizion sete sa, sa bizin vinn nou vizion. Poz ou lame lor leker, dir, "Segner, to vizion, se mo vizion. Pou serse e sov seki inn perdi." Nou kapav redir sa ankor enn fwa? Nou dir, "To vizion, se mo vizion." Pa bliye sa zame. E kouma li, li pa dir li pou vinn ver nou la. Zezi inn fer sa, se sa nou sousi la. Nou pe atann bann perdi vinn ver nou. Zot deza perdi, kouma zot vinn ver nou? Li dir inn al rode, sak verb tre, tre inportan. Li inn al serse, limem li inn al serse la. Vedir kot sa, sa, laba. Dan travay, dan liniversite, dan ou lantouraz, dan vwazinaz, partou, al rod e sov sa bann dimoun ki inn perdi la. Ok la? Dan nou fami, partou ena sa. Nou get enn ti kout so mision, Lik sapit 4, le verse 18. Nou vizion de Light Ministries, zot okouran, se "Be a light and bring the light to the nation", seki nou pe deza fer. Amen. E, biensir, nou mision, se raising the standard of God's people. Sa osi, nou donn Bondie laglwar dan tou seki nou pe fer pou elev le nom de Dieu e glorifie li. Amen. Lik sapit 4, le verse 18, li dir, "L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé." Allez-y. "Pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur." Alor, li konpran so vizion, li konpran so mision. Premie zafer, amen, apre ki li fini zene e priye, amen, e li rant dan sa mision la. Li finn al de lieu en lieu, li kontign al prese, fer dibien, pres laparol, e ainsi de suite. Matthieu, le chapitre 28, le verset 19 à 20, li ena enn vizion, enn mision, e osi li donn nou lagrann komision e li kit enn legacy avek nou. Nou deza koz lor legacy, nou gagn ekout ki sa legacy ki Zezi Kris li finn kite la. Matthieu 28, 19 à 20, regard sa, li dir, ale, tann sa bien la, li vinn lor later, li finn fer sa. Pandan so lavi, li res focus lor lezot. Kouma mo kapav et enn benediksion? Sers sov lezot. Li fini mor la, li finn resisite, pe koz ar so bann disip. Li dir aster, ale, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Dakor? Se enn legacy ki li kite. Enn legacy, nou deza koz plizier mesaz lor la, ki nou bizin enn legacy, nou bizin konpran ki nou letan ena enn expiry date. Zot kone, dan zot dat de nesans, enn sel zafer pena malerezman, ena date of birth. Me pena date of expiry, expiry date. Ena enn dat sa. Dakor, biensir, se zis Lesegner ki konn sa. Amen. Me li fode nou konpran sa, ena enn dat expirasion. Alor, nou bizin fini servi li avan dat la vini. E legacy, ankor enn fwa, mo dir an angle, there is something which is left behind by one who has died. Enn legacy ki ou'nn kite par deryer kan ou'nn finn ale. Apre ou, se kwa? Right? Kouma dir, mo okouran boukou bann paran, nou tou, tou dimoun fer sa. Li sipoze koumsa, ou kit enn legacy, ena kit enn leritaz. Bann zanfan, se tre bien tousala. Me premie zafer, kit enn leritaz spiritiel. Parski lesoz materyel pou fini, me lesoz spiritiel, li pou reste. Lesegner, li osi, li'nn kit boukou legacy. Biensir, boukou, boukou, boukou kiksoz li'nn kit avek nou e ki nou, nou bizin kontigne. Se pou set rezon, dan dernie, a la Grande Commission, li dir, "Allez, faites de toutes les nations." Sanz sa panse la, mo repet ankor enn ti kout, pa vinn legliz, pa viv nou lavi ki mo kapav gagne. Poz oumem lakestion, dayer, pran enn ti papie kan ou al lamezon, swa aster la mem, ekrir, "Ki mo pe fer?" Amen. Ki mo pe fer? E ou pou trouve ou lavi pou gagn lot sans, ou pou santi enn lot sense de fulfillment. Kan enn akonplisman, sa, ou kone, ou okip enn personn, enn exanp, e finalman, sa dimoun kapav ed enn dimoun, ou ankouraz li, li sort dan enn problem, e zordi ou trouv li pe epanwir, li pe grandi, oh, kel zwa! Se enn lazwa pa kapav konpare sa. Amen. Kan laparol de Die dir nou, il y a plus grande joie de donner que recevoir. Touzour, se pa kas sa zafer la. Amen. Kas, se enn dernie zafer sa. Amen. Me sa lape, sa lazwa la, e seki fer selil, vizit, kone ki mo pe dir, mwa, nou deza boukou fwa lor terin, parfwa ena emergency, ou'nn ale, ou'nn fini fatige, ou'nn KO, ou pena lafors, me obligasion bizin, kan ou'nn ale, finalman, ou'nn finn refresh, ou'nn finn fortifie, ou'nn finn renouvle ou. Amen. Et la plus grande joie de donner que recevoir. Trouv sa, lanfaz, lavi kretien, enfant de Dieu, se done. Ki mo kapav fer? Ki mo pe fer? Sanze depi zedi dernie. Amen. E fer enn zefor, rant ladan e lesoz pou extraordiner dan ou lavi. Matthieu, le chapitre 24, le verset 12 à 14. Matthieu 24, 12 à 14. Et parce que l'iniquité se sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Nou aret la, verse par verse. Nou retourn dan verse la, silvouple. Mersi. Get bien, Labib dir nou, dan le dernie tan ankor, ki pou arive? Lamour, enn lot mo, dan lot version, li pou servi lamour. Boukou bann dimoun, li pou refrwadi. Pa koz liver, non. Amen. Me li pou refrwadi. Malerezman, lamour, li koumsa. Ke se swa dan enn koup ant mari e fam, avan fiansay, li enn lot zafer, e bien komanse, me malerezman, se seki marye avek lexperyans kone, konstaman bizin vant li. Si ou pa vey lor sa lamour ant mari e fam la, biensir, li pou refrwadi. Alor, vey sa dan nou lamour, sa lamour la, Labib dir nou, le diab pou fer tou kiksoz pou rod refrwadi nou lamour pou Die, pou lesoz de Die. Li pe deza arive e nou bizin vey lor la. Verse 13. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Alor, mo krwar parol la, li tre sinp, se kontigne, pa arete. Dimans dernie, nou ekout enn zoli mesaz. Kisannla ankor rapel sa mesaz la? Wi. Pa ke mo get mo verse touzour, mwa. Bien bon, right? Nou bizin aprann. Pa vinn enn reyon, nou tande, apre nou bliye. Li pa pou ena okenn lefe. Met li an pratik. Nou bizin obeir imediatman, exakteman e kontinielman. Right? Osi sinp, trwa pwin dan sa parol la. Alor, li tre inportan, eski nou vey lor, kontign persevere? Nou rant dan le prosin verse ki mo ti pou koz lor la la. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Get bien la, nou ena enn legacy. Ena enn gran, Zezi Kris ena enn vizion. So vizion bizin vinn nou vizion. So mision bizin et nou mision. Li'nn donn nou la grande commission. E osi, li'nn kit enn legacy avek nou, li'nn dir nou, vwala, mwa, mo travay inn fini, mo'nn termine, mo'nn donn zot pouvwar, mo'nn donn zot lotorite, kontign travay la. Vwala pli gran legacy ki li'nn kapav depoz a nou, li'nn kit avek nou pou kontigne. Me regard ki li dir mintnan, li dir sa parol la, li bizin et prese partou dan lemond antie pou servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. Alor, se enn must des must. Amen. E li tre, tre inportan nou konpran, pa fie lor kelke personn. Li pa pou arive. Se enn fos konsepsion, mo pran lediab sa ki amenn sa bann panse la, me mwa, mo pa plintan li. Vre pa vre? Me Bondie pa exos nou lapriyer akoz nou plintan. Kan pa bizin lapriyer, Lesegner dir, "Non, twa, to pa plintan, mo pa pou kapav exos to lapriyer." Pena enn kestion plintan, pa plintan sa. Amen. E nou tou finn et apele pou fer sela. Dan Zan 15, kan mo ti pe koz la, li dir nou bann brans dan sa sep la. Li pa dir non, bann paster sa brans la. Nou tou ki la antan ki enn anfan de Die, enn krwayan ki Die finn sove, konpran ki Bondie atann de nou. E sanze ankor, mo krwar plizier fwa mo repet sa, ou pou get enn kout ki Die pou fer dan ou lavi, dan le nom de Jésus-Christ. Amen. Nou retourn dan nou verse, nou terminn avek sa, Lik le sapit 19, le verse 22 a 25. Gloire à Dieu. E mo pou dir, Segner, kan mo antann sa, biensir, nou rann gras, seki pe deza arive. Kouma zot okouran, nou deza ena 43, 44 selil. Bravo bann ki deza dan selil. Bravo bann frer, ser ki deza dan zot lakaz. Dan zot lakaz, ena bann reyon. Se tre, tre inportan. Wi, Lafrik di Sid, kouma Paster Charnay pe dir nou, se bann la tre, tre busy. Zot tre okipe la. Zot lavi, sa vites lavi ale an Johannesburg, se inkonparab avek Moris. Dakor? Me still, bann dimoun trouv letan. Nou repran temwagnaz de sa zenn fi ki ena 22 an. Dan lasemenn, nou koumans kontign dimann li, mo dir zot, li sikolog, li worship leader. Dan dimans, li fer de reyon dan legliz prinsipal. Apre, tanto, li al diriz worship dan enn lot legliz. Zot la mem la. Li permanent assistant avek le paster, e li ti pe dir nou, so travay la, se enn travay 24/7 sa. Right? Pou fer asistan avek enn kikenn parey. E lor la, li ena 30 call telefonn pou fer toulezour, pa pandan ler travay, pandan so ler dezene ou kan li fini travay. E biensir, li ena 43 selil sou so responsabilite a laz de 22 an. E la, an se moman mem, li pe fer so degre dan teolozi. Zot ena kikenn akote de zot, dir li, mo ena boukou letan, mwa. Mo ti dir sa dimans dernie, mo le redir sa. Pa les lediab vinn dir nou ou pa kapav, ou pena letan. Mo terminn avek sa. Al fer enn resers, ou pou remark enn zafer. Mo pran mo lexanp mintnan. Nou tre okipe, hein, ena 24 legliz. La, nou pe, vwala, de legliz pe vini la. Belmar, bann la pe fer renovasion, e ankor enn fwa, se bon, se bann bon temwagnaz, nou pran lexanp la. Enn frer laba mem, li dir, "Paster, pa gagn traka, mo renov sa batiman la, bout an bout, ou gagn kle an me." Dakor? E kouver tou fre. Mersi Segner pou sa. Mo krwar nou kapav tap enn lame, nou aplodi Zie. Mo osi, dan orfelina, zedi mo ti al get orfelina la. Right? Mo bizin la, konseye, nou koze bann personn, et cetera. Zot la mem? Nou dan boukou bann reyon, nou fer zerans de tou sa bann reyon la. Prezidan FEP, mo par laba, mo par isi, nou okip tou travay de A a Z. E Bondie inn donn nou dan tou sa kalite busy la pou kapav ouver orfelina. La, nou pe al ouver homes, et cetera, tou pou vini ankor la. Zot avek mwa? Pli enn dimoun ena, parski Bondie trouv li itil. Al remark enn dimoun, enn dimoun ki pa fer nanye, li dir ou pena letan. E mo ankouraz sak kikenn fer enn ti homework zordi, ekrir, ki mo pe fer? Dan zedi, mo fer kour biblik trwaziem ane. Mo fer tou sa la, hein. Right, de tanzantan, mo osi ansegn lekol biblik first year, second year. Ok la? Ki mo pe dir ladan, mo koz sa bann frer ki vinn la dan zedi osi. Mo dir, zot remark enn zafer, avan sa lekol biblik la ti vini, nou tou ti dir pena letan. Me kan nou deside pou vini, kouma nou gagn letan? Ed mwa, ed mwa, ed mwa, ed mwa, ed mwa. Zot la mem la? Zot ankor rapel avan Facebook, nou ti ankor dir nou pa gagn letan? Me kan Facebook inn gagn, nou gagn letan ankor. Nou gagn plis letan aster. Gramatin, sem nou bonzour. Lazourne, sem breakfast, sem dine, sem dezene, Facebook. Nou ena letan. Si enn lot apps revini la, sa osi nou pou ena, aster nou lor WhatsApp tou. Nou lor Instagram tou. Me nou ena letan. Sa zafer pa gagn letan la, se lediab. Enn fwa pou tout, nou bizin dir, "Arrière de moi, Satan." Lev nou lame, nou dir, "Au nom de Jésus-Christ, arrière de moi, Satan." Mo ena letan pou fer seki Bondie demann mwa fer. Amen. E sa prinsip la, li aplik dan biznes, li aplik dan enn fwaye, li aplik a tou le nivo dan ou lavi. Al remark enn dimoun ki ena boukou zafer a fer, kontinielman ou trouv li pe ankor fer lezot zafer li. Right? Se enn lasenn sa, li, kouma dir, kouma nou kapav explik sa? Li pran lefe miltiplikasion. Celui qui a, nou retourn, donn mwa verse la, silvouple, verse 25, 26. Right? Verse 26. Aprann sa par ker. Je vous le dis, on donnera à celui qui a. Si ou ena, ou itil, ou pe fer kiksoz, ou pou gagn ankor. Odebi, mo pa finn dir sa? Pans ki ou kapav fer, ki mo pe fer. Pa res krwaze ki mo kapav gagne. Sa pou amenn anpesman dan nou lavi. Se kan nou fer kiksoz, ki kiksoz pou devlope. Amen. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Right? Se enn prinsip ki mars extraordiner dan lavi. Lot zour, mo koz sa avek bann zanfan. E sa aplik partou. Fek mo dir dan lekol, enn zanfan pa'nn bien travay. Aplik partou. Li pa'nn reisi, ki li bizin fer? Sa enn zanfan li fail. Dan ki klas li ale? Vit, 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 nou termine dan enn minit. Sa enn zanfan fail enn klas. Li fail Form 4. Li al dan repeaters. E zeneralman, dan repeaters la, ki ena la? Dan repeaters ki ena? Vit, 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 vit. Mo ouver zot lespri enn kout la. Ena tou bann feb mem. Tou bann fail mem ladan la. Aster pou mont ladan, ou ena doub zefor pou fer la. Ou sezi mwa la? Donk, trouv lavi kouma ete. Si ou pa fer bien koumansman mem, ou rate, ou anba. Aster pou mont lao, li pran ou doub zefor. A tou le nivo sa marse. Vre pa vre? Biznes pa marse, exanp, swa mazer, swa whatever, sa fwa la ou desann anba, pou remont sa, li kout ou plis letan, plis zefor. Koz sa mem ki toultan Bondie dir nou seki nou ena pou fer, fer li bien. Enn sel kout. Parski kan pou refer la, li pou vinn pli konplike, pli difisil. Se vre, se pa vre? Amen. Sa aplik partou, partou, partou dan nou lavi. Amen. À celui qui a, on donnera. Vedir fer kiksoz, trouv letan, 3 semenn, mo'nn koz osi lor steward, zot ankor rapel sa? Nou enn ekonom, nou lavi pa pou nou, seki nou ena, li pa pou nou, finans pa pou nou, zanfan la, se Die ki donn nou sa, nou enn responsabilite lor li, lor bann zanfan, e nou letan, nou responsab. Amen. E ki nou kapav donn nou letan. Dayer, enn paster pe koze, dir dan enn zourne, dan 24 er, mo krwar inn ariv ler osi pou nou tir enn ladim de nou letan. Vedir 2 er tan 24 minit pou Lesegner par zour. Biensir, ou kapav pase dan diferan fason, priye, lir Labib, travay pou Lesegner, e temwagne, telefonn kat, sink dimoun, ankouraz zot. Non, korek, mo gagn ti parol pou twa zordi, vwala, et cetera, et cetera. Bon, biensir, bann bon parol, enn exortasion, ou uplift enn dimoun, enn ti ankourazman, nou gagn ti parol la se matin. Se bann zafer ki ou azout pozitif dan lavi dimoun. Ou pa bizin konn lir pou fer sa. Ed mwa la. Nou pa bizin enn degre lekol biblik pou fer sa. Nou pa bizin nanye pou fer, pou ankouraz enn dimoun, pa bizin konn lir pou fer sa. Zot dakor avek mwa? Et itil e Lesegner pou beni zot. Nou gard nou lizie ferme, nou lev nou lame se matin.